Tere päevast, head vaatajad, kuulajad jälgima saadet Julgeolek täna. Meie tänase saates võtame vaatluse alla India ja Pakistani konflikti ning räägime ka päris huvitaval teemal, intrigeerival teemal diplomaatia ja selle tulevik või võimalikud valikud. Stuudios nii nagu ikka on julgeolekueksperdid Meelis Oidsalu ja Erkki Koort. Julgeolek täna alustab. No nii, aga lähme liikuma. Ajaloorubriik, sinu lemmik rubriik on ju. 13. mai 1890 toimus Tallinna reidil merelahing Venemaa keisririigi ja Rootsi kuningriigi vahel. Rootslased kaotasid selle ja jäid kuni 25. maini Tallinna reidile laevu parandama. Ehk et päris põhja neid ei lastud. Ostsid uued purjad. Ostsid uued purjad Tallinna turult. Rootsi laevastik muuseas oli suurem kui Venemaa laevastik, aga Venemaa laevastiku juhil õnnestus suurepärane manööver, millega rootslased alla jäid. 1989 algas Tallinnas siis esimene Balti assamblee, mille korraldasid Rahvarinne Eestis, Läti Tautas Fronte ja Leedu Sajudis, mis olid siis kõik sarnased organisatsioonid. 1943. aastal teises maailmasõjas alistus Aafrika väegrupp Tuunises telliriikidele ja siis sellega lõppes Natsi-Saksamaa ja fašistliku Itaalia kampaania Põhja-Aafrikas, vangi langes 250 000 sõdurit. Roomas Peetri väljakul 1981 tulistas siis türklane Mehmet Ali Akka paavst Johannes Paulus II, kes sai siis haavata, aga elas atendaadi üle ja hiljem kaandestas oma ründajale. 14. mail 1939 tegi Vjatšeslav Molotov, kes oli tolleaegne välisminister Nõukogude Liidu. Kokteili autor, just. Eestile, Lätile, Soomele ettepaneku sõlmida vastastikuse abistamise pakt. Ja 1941 võeti siis Moskvas vastu direktiiv sotsiaalselt võõra elemendi väljasaatmise kohta Balti riikides. Balti riikides Lääne-Ukrainast, Lääne-Valgevenemaalt ja Moldaaviast ehk siis valmistati ette 1941. aasta juuni küüditamine. 1948 kuulutas Iisrael välja iseseisvuse ja Araabia naabrid kuulutasid Iisraeli sõja, milles Iisrael toona võitis, nagu enamus sõdasid siiamaani. 1955 moodustasid 8 idabloki riiki Varssavi pakti, mis oli vastukaaluks NATO-le loodud. Isegi selle asutamisleping oli suhteliselt sama, et artiklite sisu erines ainult numbrite poolest, et kui artikkel 5 on kollektiivkaitse NATO lepingus, siis Varssavi lepingus oli see artikkel 4. Et 1995 toimusid Valgevenes samal ajal Ülemnõukogu valimistega ka referendum, millega siis vene keelele valgevene keelega võrdse staatuse andmist pooldas 83,3% elanikest. Et minu jaoks oli see üllatus, mina ei mäletanud seda, et see nii suur protsent toona oli. Toona toetas presidendi võimu suurendamist 77%, Venemaaga suurema integreerituse poole 83% ja Valgevene riigilipu ja riigivappi asendamist siis varasemalt oli üks ratsu ja punavalge lipp kasutusel, sellega pooldati siis Valgevene NSV sümboolika tegelikult taaskasutusele võttu. 15. mail 1313 Liivimaa kodusõjas siis kogunesid Läänemaal Voose külas Tallinna saare lääne piiskopid, Taani Eestimaa asehaldur, saare lääne piiskopkonna vasallid, et saata siis manitsuskiri vaenujalal olevatele Riia linnale ja Liivi ordule. 1941 Eesti Vabariigi isikutunnistusi hakati vahetama Nõukogude Liidu passide vastu, et see tegelikult, mis toimub ka Ukrainas, okupeeritud territooriumil surumine, nii et see ei ole midagi uut.
1981 mõisteti süüdi Nõukogude vastase tegevuse eest Tiit Madisson. Mäletatavasti mõisteti Tiit Madisson süüdi ka Eesti Vabariigi kukutamise eest. Aga toona mõisteti ta 4 aastaks vangilaagrisse ja 8 aastaks sundasumisele. 15. mail 1990 oli väga märgiline sündmus Tallinnas Toompea ees toimus Interrinde organiseeritud meeleavaldus, mis kasvas ülekatseks hõimata Toompea loss. Mäletatavasti on need Edgar Savisaare toonased kuulsad sõnad, Toompead rünnatakse, mis siis tõi kokku eestlased ja Rahvarinde toetajad, kelle abil siis Interrinne välja suruti. Interrindel õnnestus maha murda ka Toompea lossi väravad ja on väidetud, et need avas Herman Simmi käsi, kes oli ka toona siis Toompea lossi üks kaitsetest. Kas see tõele vastab? Ei tea. 1934 Läti peaminister Karlis Ulmanis korraldas riigipöörde ja seadis sisse autoritaarse režiimi. 1943 saadeti laiali Komintern, mis oli Komintern, siis mäletatavasti oli Nõukogude Liidu selline hübriidrünnakuteks ja sellise kogu lääne kapitalismi alistamiseks tekitatud moodustis. Ja 1945 Sloveenias lõppes 2 päeva kestnud Prevalje lahing, mis oli viimane teise maailmasõja sõjaline konflikt Euroopa pinnal. Tegelikult sõda oli juba ametlikult lõppenud, aga üks lahing veel toimus. Ja 1955 Viinis kirjutati alla Ameerika Ühendriikide, Nõukogude Liidu, Suurbritannia, Prantsusmaa ja Austria poolt siis Austria riigi lepingule, millega taastati täielikult Austria iseseisvus 1955. aastal. Kas sa tead, kes kirjutas alla Nõukogude Liidu poolt? Me rääkisime sellest mehest täna. Molotov. Kas kus kohas see Austria seni siis oli mingis? Austria oli samamoodi nagu Saksamaa hallatav. Okay. Et ta ei olnud nagu, ta oli okupeeritud riik, et ta ei olnud iseseisev. Seda ma ei mäletandki. Ja Molotovi allkiri on sellel lepingul. Selle Austria riigilepingu pilt on ühel Austria rahvuslikul euro küljel ja seeläbi on ka Molotovi allkiri ühel euro mündil. Nii, aga lähme edetabeli juurde. Tegelikult on maailmas päris palju juhtunud. Uus rokkiv paavst teatas, et läheb Ukrainasse visiidile. On ära valitud, juba on jõutud teda nii kiita kui laita, kaasa arvatud Ameerika Ühendriikide poolt, kus ta pärit on. Ja huvitaval kombel seriaal Noor paavst, kes vaatas või Uus paavst, oli vist 2 hooaega eri nimega, on saanud selles mõttes tõeks, et Ameerikast on tulnud nüüd esimene paavst. Muidugi selle seriaali paavstiga võrreldes on tegemist vastavtegelasega sisuliselt, et see seriaali paavst oli konservatiivne, selline enesesse suletud kinnise kiriku pooldaja. Uus paavst on väga avatud, Ukraina-meelne. Esimene telefonikõne välisriigi juhile oli Zelenskile ja ka esimeses pühapäeva missas ta pidas Ukrainat meeles. Et väga huvitavad arengud ja mõnevõrra jätk ka Franciscusele selles laadis, et Franciscus ise tahtis olla diplomaatiliselt mõjukas paavst, nii nagu Johannes Paulus oli, keda sa mainisid, oli viimati olnud seal kuni 2005 vist Paulus suri või midagi sellist. Franciscus tegeles näiteks Kuuba ja Ameerika suhete vahendamisega, Ukraina suunalised need avangud ei olnud kõige nagu tasakaalukamad, võib-olla Vene poole natuke liiga kaldu, aga samas ta loputas, eks ole, ka Vene õigeusu kiriku juhti, et ta on Putini sülekoer silmast silma ja ikkagi tahtis, et paavsti amet oleks rohkem kui lihtsalt usujuhi oma ja nüüd tundub, et see uus paavst Leo on veel kraad kangem diplomaat ja julgeolekupoliitik. Ja seda me näeme, jah. Mäletatavasti oli siis paavstikuuria ja patriarhi vahel
vähemalt püütakse tegeleda sellise asjaga nagu leppimine, et kirikulõhe ületamine, mis on niisugune 1000 aasta vanune asi. Kas sellest ka midagi saab? Eks aeg näitab. Rootsis peeti kinni spioon, väidetavalt kõrgetasemeline diplomaat, kes on olnud ka suursaadik erinevates riikides. Pole kahtlustki, et tema visiitkaarti hoides olid ka väga paljud Eesti diplomaatide ja võib-olla ka riigitegelaste visiitkaardid. Poola peaminister Donald Tusk teatas, et Poolas siis asuva Varssavis asuva suurima kaubanduskeskuse süütas aasta tagasi Venemaa eriteenistuste mahitusel või käsul tegutsenud inimene. Ungari spioonid tabati Ukrainas, tegemist ei ole kurioosumiga. Mõnes mõttes on see väga loogiline, et Taga-Karpaatias, kus nad tabati, on arvestatav Ungari kogukond. Arvestatav Ungari kogukond on ka Slovakkias ja Rumeenias ja pole mitte mingit kahtlust, et Ungari tunneb oma luuretöö kaudu huvi ka nende piirkondade vastu. Jah, ikkagi me oleme varem ka rääkinud siin Ungari ligipääsust NATOs, ka Eesti toodetud NATO salajasele teabele, et küsimusi on ja võib-olla Toompuiestel tuleks vaadata ka Ungari diplomaate Baltikumis natukene lähemalt. Leedus kasvab migratsioonisurve. Leedu saadab ränderünde tõrjumiseks Valgevene piirile armeeüksusi. Seda ränderünde survet me oleme näinud, aeg-ajalt see kerkib ja pole välistatud ka, et see suvi näeme me mingeid arenguid. Moskvas oli 9. mai paraad. Kas sa vaatasid paraadi? Ei vaadanud, mul pakkus huvi lihtsalt see, kus Putin kallistas Korea kindralit. Et sa said sellega paraadi nagu doosi kätte? Jah, see oli kuidagi see, et Putin midagi on taga juhtunud, et ta niimoodi mehi kallistab ja Korea kindrali mütsi see pindala oli ka muljet avaldav, et võib-olla see meeldis Putinile või pakkus turvatunnet, et ja väga heas vormis olid Korea kindralid, ma ei tea, kas need on näljutatud või teevad trenni. Ja ilmselt mõlemad. Moskvas viibisid ka mõned inimesed siis Euroopast, Fico, Slovakkia peaminister, kes siis sõimas Eestit selle eest, et rikkus ära tema plaanid. Mäletatavasti Eesti, Läti, Leedu, Poola keelasid ülelennu paraadile. Aga tundub, et Fico peamine eesmärk oli ikkagi energialepingute sõlmimine Moskvas, mida ta ka hiljem tegi. Sama ka Serbia. Serblane käis ka Serbia president siis käis Moskvas ja samal ajal teatas, et Serbia ikkagi tahab jätkuvalt Euroopa Liitu pääseda. Tal oli ka siin kohtumised Euroopa kõrgete ametiisikutega. Ma ütleks niimoodi, et eks Euroopa peab ka nagu mingisugust selgroogu näitama või valiku tegema, et kas see Serbiaga semmimine nagu on kõige mõistlikum, et mulle natuke meenutab see Serbia käitumine praegu Ukrainat 2012-13 ehk et Euroopa Liidule lähenemine ja samal ajal ka Venemaale lähenemine, et Ukraina näide on olemas, et kahte ei saa. 9. mai kontsert Jaanilinnas, minu arvates saadi ilusti hakkama 9. mai asjadega, avaliku korra hoidmisega Eestis. Muidugi üllatavalt palju oli nelkide, ma saan aru, et nelkide müügis tehti taas kord rekordeid ja pronkssõduri juures oli üllatavalt palju noori inimesi, mis on küsimus tegelikult natuke ka kaitsepolitseile, et mäletatavasti kaitsepolitsei aastaraamat teatas, et Venemaa mõjutustegevus noorte suhtes ei ole olnud viljakas. Et ütleme niimoodi, et see pilt pronkssõduri juures ei kinnita seda väidet, et võib-olla seda tausta peaks natuke selgitama. Me rääkisime eelmine kord ka rünnakutest Narvas, linnapea ähvardamisest ja ühe ametniku ründamisest. Praeguseks on teada, et tegemist ei olnud ei rahvuslikul pinnal ega mingil muul, vaid lihtsalt joobnud olekus tekkinud konfliktiga, joobnud siis ründaja
ühe inimese sisekonflikt, et ühesõnaga see kindlasti ei peaks ärevust kasvatama Eestis. NATO ei valmistu vägesid Euroopast ära viima või NATO väitel ei valmistu USA vägesid Euroopast ära viima, mis on positiivne. Sõjaväeõppusel Siil on ka NATO liitlased ju olemas. Sõitsin eile Tallinnas, väga paljudes kohtades olid teed tõkestatud, kiirused piiratud ja kontrollpostid rajatud. Kas sind küsitleti ka, et kus sa sõidad ja kes sa oled? Mind ei küsitletud ja mina pääsesin läbi. Mark Rutte, NATO peasekretär, soovib siis NATO riikide kaitsekulude tõstmist 5%-le 2023. aastaks. Osade riikide puhul ma ei usu, et see kuidagi moodi realistlik on. Loodetakse olukorra paranemist. Leedu ei looda olukorra paranemist, ostab meredroone Ukrainalt muuseas. Et me oleme ka seda käsitlenud, et kas Eesti vajab mereväel suuri laevu, sellist tõsiseid jurakaid või... Merepinnalt mõjutamiseks ilmselgelt on Ukraina leidnud tõhusa ja väga ohtliku ja odava lahendi, et seda kindlasti tasuks uurida ja kui nüüd tuleb Kaitseministeeriumis ka see lisainvesteeringute programmi detailsem lahtikirjutus, siis huviga tahaks näha, kas mereväe innovatsiooni ka midagi panustatakse või siis lähme lihtsalt rahuaegse ulpimise teed. Uudis tuli, mõneti üllatav uudis tuli Türgist, õigemini Kurdistanist, et kurdi tööpartei PKK, mis on kantud nii Euroopa Liidu või Ameerika Ühendriikide terrori siis organisatsioonide nimekirja Türgi ettepanekul, teatas, et läheb laiali. Sellest on varem tegelikult olnud selliseid siin-seal märke, et see kurdi tööpartei terroristliku rühmitusega või sellise aktiivse ründetegevusega oli tegelikult 80-ndatel hästi aktiivne ja 90-ndatel siis arreteeriti nende juht Öcalan, kes siiamaani on Türgi vanglas ja väidetavalt ka Öcalan ise on kutsunud üles PKK laiali saatma. Kuidas see mõjutab Kurdistani võitlust näiteks Süürias või teistes seal riikides, sest kurdide asuala on ju suuresti nii Türgi, Süüria kui ka Iraak, siis kuidas seal need mõjud, seda me saame näha. Saksamaa kuningriik on langenud. Kas sa teadsid, et Saksamaal tegutses kuningriik? Üks paremäärmuslik Inglismaal tegutseb edasi, et ei üllata. Isegi Rootsis ja muuseas ka Leedus on nii-öelda troonipärija täitsa olemas. Ja on Mind Taugase järeltulijad. Ei, ta on küll üks saksa prints, kelle esivanemad justkui kutsuti Leedu troonile, aga Leedu otsustas vabariigi tee valida, aga see järeltulija, minu arust on Mind Taugas teine äkki on teatanud, et ta on igal ajal valmis kutsele vastama, ta on nõus. Aga Saksamaa ei olnud nõus kuningriigiga ja politsei korraldas siis üleeile haarangud sadade politseinikuga. Kas kuningas Kirill esimene on veel tegus? Kirill on surnud. Ta pani koos sellega saua maha ja rahu tema põrmule. Rahu tema põrmule, aga Saksamaa kuningriigi valitseja oli Peeter Esimene. Ja tegemist oli siis organisatsiooniga, mis pidas ennast Saksa keisririigi järglaseks tagasiulatuvalt siis Esimese maailmasõja eelsesse aega. Ja seda peeti nii palju ohuks, et pidi siis vahistama neid kuningaid? Jah, kuningas vahistati ja kuningriigi alamaid olla olnud suurusjärgus 6000 inimest ja nad ostsid kokku maad. Neil oli oma raha, oma pensionisüsteem, oma pangandussüsteem ja süüdistati neid ka muuseas rahapesus. Aga natuke kurioosne uudis on tulnud Haagist ja Filipiinidelt, et Filipiinide endine president Rodrigo Duterte, kes sai kuulsaks selle poolest, et ta lasi tappa narkootikumide nii kaubitsejaid kui ka tarvitajaid. Ja sealhulgas ilma kohtuta, et kui ta enam president ei olnud, ta võeti selle aasta 11. märtsil kinni ja ta on Haagis vanglas inimsusevastaste kuritegude eest. Aga 12. mail peetud valimistes Davao linnas võitis ta nii-öelda linnapea koha.
et ka Haagi vanglast saab võita valimisi Filipiinidel. Eesti üks teema, mis on läbi käinud arengud numbrikaameratega. Õiguskomisjon ja põhiseaduskomisjon arutasid seda. Siseministeerium, Andmekaitse Inspektsioon ja õiguskantsler olid kaasatud. Siseministeerium ja Politsei- Piirivalveamet ütlesid, et õiguslikult on kõik korras. AKI õiguskantsler ütlesid, et ei ole kõik korras, aga siit tuleb ka üks kurioosum minu jaoks, et õiguskantsleri kantselei põhjendas, et kui ütleme, seal on vaidlus, et kas on isikustatud andmed või isikustamata andmed ja kuna isikustamata andmete politsei väidetavalt töötleb neid isikustamata, aga õiguskantsleri kantselei väide oli see, et autonumber on auto omanikule ju tuvastatav. Mis kõlab minu jaoks selliselt, et veits kummaliselt, sellepärast, et auto omanikel ligipääs sellistesse süsteemidesse on, peaks olema välistatud. Ilmselt leiti selline probleem, kus ongi mingid lüngad, mis vajavad sillutamist ja hea, et sellega tegeletakse. Ma arvan, et diskussioon on hea. Ma ütlen, minu jaoks on see kurioosum väide, et autonumber on tuvastatav omanikule, kes sinna tuvastama seda ei peaks pääsemagi. Ma arvan ka, et õiguslikult see tuleb läbi vaielda ja korda teha, et see kohtus hiljem, kui seda tõendina tõesti kasutatakse, et ta vett peab. Ja täna hommikuse uudisega siis siseminister käskis Politsei- Piirivalveametil lõpetada andmete kogumise selle süsteemi abil seni, kuni õiguslik alus on läbi vaieldud. Ja seal kasutati ka tehisaru rakendust ja lugege Postimehest intervjuud siin rääkija. Intervjuud Ott Velsbergiga, kes on riigi andmejuht ja kes rääkis, et ligi 200 kratti, nagu neid eesti keeles ametlikult ka nimetatakse, ehk tehisaru rakendus sibavad juba riigiteenistuses küll nagu väiksemas ulatuses, aga kohtusüsteem näiteks ootab väga, et tuleks õiguse mõistmisse ka sisse ja seal ongi vaja täiesti uut moodi regulatsioone, uut moodi algoritmi audiitoreid, kes suudaks kohtunikule ka selgeks teha, mis otsuseid ta teeb selle tehisaru põhjal. Ma ütleks niimoodi, et see õiguslik alus peab olema kindlasti paigas, aga ei maksa eeldada, et e-riigis 21. sajandil käivad politsei uurijad nagu Sherlock Holmesid luubiga ringi. See on täiesti idiootne arusaam ja see peaks olema nagu välistatud. Et jah, me peame selle korda tegema, aga me peame saama siis riigina, ühiskonnana kasutada ka neid samu lahendusi, mis tegelikult on olemas. Jah, need peavad olema kontrollitud, need peavad olema õigusliku alusega, tsiviilkontroll tagatud, aga arvata, et jah, et luubiga ringi käiakse tänapäeval, see on veits imelik. Kus sina kell 3 täna oled? On kell 3 need sireenid lähevad valla, jah? Täna kell 3 lähevad sireenid mõneks valla. Minutiks. Ma ei tea veel. Oled sa avalikus ruumis? Ma olen ruumis? kindlasti Eestis. Ma kavatsen olla linnaruumis, et lihtsalt kuulata, et kas on kosta. Kuulata sireene ja kas need meenutavad Ukrainas kuuldud sireene näiteks ja siis võib-olla teha mõned ettepanekud. Et Ukraina sireenide puhul mul olid ettepanekud liiga selline apokalüptiline toon, pole mõtet, eriti kui ta nagu tihti kõlab, et saab ka natukene hoidvamalt seda teha, et vaatame siis, mis meloodia on valitud. Selge, aga tõmbame edetabeli kokku ja lähme esimese teema juurde. Esimeseks teemaks on siis India ja Pakistani vahel 7. mail lahvatanud konflikt, et tegemist siis 2 tuumariigiga. Põhiline, mille üle vaidlus käib, on Kashmiri provints, mis on moslemi enamusega, aga mida osaliselt kontrollivad mõlemad riigid, et nii Pakistan kui India siis kontrollivad osa sellest, mõlemad tahaks kontrollida tervikuna seda. Selle konflikti eellugu on pikk ja verine, et 47. aastal eelmisel sajandil, kui mõlemad riigid moodustati, mäletatavasti alguses taheti India ja Pakistani kohal moodustada ühte riiki, et üks ettepanekutest, aga moodustati siis moslemite enamusega piirkond sai Pakistaniks ja hindude enamusega piirkond Indiaks. Ja seal on kindlasti veel väga palju selliseid allnüansse, mida me ei käsitle, aga need 2 riiki on Kashmiri pärast pidanud maha 2 suurt sõda. Viimased 20
pluss aastat on tõsi olnud rahulikum aeg, rahuleping on kehtinud, mõlemad riigid on seda kinnitanud. Nüüd aprillis toimus siis rünnak India poolses Kashmiris, kus tapeti ära 26 India turisti, mitte moslemit. Ja selle tulemusena siis 7. või vastusena sellele siis India ründas 7. mail objekte, nagu nad nimetasid, terroristlikke objekte Pakistani territooriumil. Pakistan vastas samaga, toimus väidetavalt üks viimase aja suurimaid õhulahinguid. Väidetud on kuni 125 lennukit võttis sellest osa. Noh, võib-olla väga keeruline hinnata, seda pilti ei näe. Noh, arvestades, et Pakistani poole info kohaselt lasti alla 5 lennukit. Noh, palju Pakistani enda lennukeid alla lasti me ei tea ja väga märgiliseks peetakse seda, et lasti alla ühe info kohaselt siis 3 Prantsuse Rafale'i ja üks MiG-29 ja üks Su-30 siis Vene toodetud, et ei ole teada vähemalt avalikust ruumist, et Pakistan oleks kaotanud lennukeid ja väidetavalt nad kasutasid siis Hiina päritolu 4,5 põlvkonna lennukeid. Jah, selle Hiina firma, relvafirma, mis toodab seda lennukit J-10C vist oli selle kood ja mille vaste läänes kõige lähem võiks olla F-16 Falcon, et ta on kaasaegsete süsteemidega ja võimekate rakettidega. Et selle firma aktsiad tõusid kõvasti 20%. Ja kahjuks Prantsuse Rafale'i tulevik või positsioon, Rafale üritab ju ka F-35 asemele Macron suruda siin Euroopas erinevatele riikidele, et selle aktsiad kõvasti langesid. See oli ühtlasi ka selle lennuki vist esimene sõjaline kasutus. Kashmiri piirkond, mis on siis moslemi enamusega kogu aeg olnud, aga miskipärast siis tolleaegne Maharaja otsustas Pakistani väitel vastu rahva enamuse tahet India alla minna. Et see piirkond ongi mõnes mõttes olnud Pakistani poolne ka Hiinale relvade katsetamise koht, et nad on mõnes kategoorias kuni 80% relvastusest suhteliselt soodsatel tingimustel ilmselt Pakistanile andnud, et seal saaks nii-öelda teha väikest, aga suhteliselt ohutut kriisihaldustestimist. Hiina ei ole otseselt huvitatud eskalatsioonis, sest uiguuride piirkond asub seal lähedal ja nad ei taha, et seal Kashmiris oluliselt ebastabiilsus iseenesest kasvaks, aga ilmselgelt nad on Pakistani strateegiline partner. Neil on ka omad nõudmised sellele alale, mida tuleb samuti arvestada Taiwani kõrval. Ilmselt nad ei hakka nagu väga uut kollet seal kütma, nii et selles mõttes sõltub ilmselt rohkem India ja Pakistani enda teemadest. Pakistani jaoks on see ka sisepoliitiliselt oluline. Muide, Marco Rubio helistas ju Pakistani kaitseväe juhile, mitte kellelegi valitsusest. Et olukorda hallata, seal on sõjaväel üldse väga suur võim ja sõjavägi ka oma sisepoliitilise võimu tugevdamiseks ja hoidmiseks ja repressioonide tugevdamiseks vajab seda Kashmiri konflikti samamoodi ja sellepärast see aeg-ajalt nii-öelda plahvatab ja eskaleerubki. Et et antud puhul võib ju ka öelda, et need 26 India turisti või kes seal surid, võib ju arvata, et kas midagi on tegemist mikroskoopilisel tasemel, eks ole, oktoober 7-ga nagu Gaza ja Iisraeli vahelise sõja nii-öelda süütitajaga, et igal juhul jah, mõlemad on tuumariigid ja sellepärast ka suurvõimud. Trump ütles muidugi alguses lisaks sellele, et see konflikt on kestnud seal sajandeid, kuigi Pakistan on 47. aastast riik. Ütles, et see ei ole nende asi, aga seda ütles Vance. Trump ütles, et tuleks ära lõpetada see jama. Seal toimus muutus, ühesõnaga anti mõista, et me ei taha olla selle asja osalised, aga siis oli Rubio helistaski sellele Pakistani kaitseväe juhatajale ja Vance tegeles samal ajal Indiaga ja suudeti, nad siiski selle vaherahu nii-öelda osa oli ka siis lubadus istuda läbirääkimiste laua taga, et mis seal saama hakkab, eks näis, aga see on kindlasti üks selline konflikti
piirkondi, mis jääb küdema, ta on viimase 10 aasta jooksul on seal vist 3 sellist andmist olnud, eks ole. Et tuleb hoida silma peal ja võib-olla teada sellest asjast rohkem ka. Tuumaeskalatsiooni mõttes Pakistanil ei ole väidetavalt ikkagi täna raketivõimekus sellist, mis võimaldaks oluliselt midagi seal ohustada, et nad peaks seljakotiga kohale viima selle tuumarelva, mida on ka võimalik teha teatud piirkondades, eks ole. Aga India seevastu suudaks ka Iraani heidutada oma raketivõimekusega, nii et seal nagu ütleme, on Pakistanil ka muid mõjureid, mis võimaldavad teda ohjata. Et Pakistanil on finantsprobleemid, Maailmapank nii-öelda omab hoobasid, et neid rahustada seal, seada teatud tingimusi rahastusele. Aga Kashmiri osas veel, et see on oluline ka lihtsalt geograafiliselt, sealt hakkab, eks ole, Induse jõgi. Ta annab, selle hõivamine annaks olulise suurema turvalisusega Pakistani sees paiknevatele sõjaväebaasidele, mida India nüüd hoolega, eks ole, tampis siin. Et see on selline loll konflikt, nii nagu Lähis-Idas on see Palestiina konflikt, eks ole, mis ilmselt kahjuks jääbki küdema. Ja hästi palju sõltub ka USA huvist, et USA oli ka antud juhul, teised on kõik seotud kellegi osapoolega, oli antud juhul ikkagi ainuke, kes suutis natuke seda asja jahutada. Selles suhtes, et sa mainisid on ju Hiina, et Hiinal on tõesti huvid ise India piiriga, ka seal on piirivaidlused mitte küll nii suured. Samas Pakistan on vähemalt mingis osas toetanud seda sama uiguure, kes on moslemid ja kelle osas Pakistanil on huvid. Samas on küsimus, et kui kaugele Pakistan läheb, et kas ta riskib relvastuse võimaliku kaotusega või ta siis vaatab korraks mööda sellest samast uiguuride probleemist ja vaatab siis seda võrra teravamalt moslemite õigusi Indias. Aga fakt on see, et Ameerika Ühendriigid algse reaktsiooniga olid väga leiged. Minu arust see näitab administratsiooni kahjuks ebaküpsust. Hiljem, ma ei tea, kas siis suudeti selgeks teha sealt välisministeeriumi või julgeoleku valdkonna poole pealt, et see tegelikult selle konflikti lahvatamine tähendab meile probleeme. Tegemist on mõlemal juhul ikkagi tuumariigiga. Tuumariikide vastasseis sellises mastaabis ei ole kindlasti see, mida maailm vajab. Ja kui me võtame sinna juurde selle, et see õhulahingu ulatus, isegi kui neid ei olnud 125 lennukit, siis see lennukite hulk pidi olema suur, kui 5 või isegi 3 teistel allikatel alla lasti, siis see näitab selle konflikti potentsiaalset mastaapsust. Ja see, et Ameerika Ühendriigid võttis seda lahendada, näitab minu arvates vähemalt natuke seda ka, et see isolatsioonipoliitika, kuhu Trumpi administratsioon tüüris, ei ole murtud, aga on mingisuguse mõra saanud. Ja ühtlasi näitab ka seda, et Trumpi administratsiooni kriisihaldus on suhteliselt plastiline. Kahjuks Venemaa puhul me ei ole seda plastilisust näinud, ta on ikkagi liiga palju Putini nõudmisse nägu, need Trumpi hoiakud endiselt, aga mingites kriisides nad suudavad kiiresti muuta oma seisukohti ja antud juhul oli hea, et nad ei distantseerinud ennast seda enam, et selleks selle Trumpi rahutooja nii-öelda kuvandiga kokku ja tegelikult tõi talle ka võidu, teatud poliitilise, sisepoliitilise võidu sealt. Väidetavalt tahab Trump saada Nobeli rahupreemiat, et Ukraina Venemaa sõjas seda ei paista, aga huvitav, kas India-Pakistan võiks olla nagu sobiv alternatiiv. Nojah, see eeldab, et edasi ei köeta seal, aga praegu ei ole nagu täieliku mahajahtumise märke veel näha, et olukord on endiselt väga pingeline ja võib-olla peame sellest veel see aasta veel rääkima. Olukord on pingeline, see kindlasti ei ole Eesti huvides selles mõttes, et see tähelepanu läheb teise kohta maailmas, kui et Ukrainale või meie regioonile. Ma arvan, et USA ärkamine toimus ka natuke selle sama Hiina jälje tõttu seal, et Hiina mõju vähendada. Tuli Trump ja tema meeskond sinna seda asja lahendama.
Aga fakt on see, et püsirohutünn on kõva. Sealt võib käia väga kõva jõmakas, mis kahjuks kostab ära ka meie või raputab ka meie julgeolekuarhitektuuri alustalasid. Et see potentsiaal on olemas. Ja huvitav on see, et tõesti need Rafalid lasti väidetavalt alla. Samas on India, miks ta on Prantsusmaa lennukeid ostnud, sellepärast, et Vene tehnika on ennast sõjas Ukrainaga näidanud väga viletsast küljest. Ja sellepärast on mindud siis pigem nagu Prantsusmaa ja USA ja Iisraeli juurde nende hangetega. Aga praegu on seesama küsimus, et kas prantslastega India kavatseb jätkata või ei kavatse ja millise suuna ta võtab või on järgmine turuvalitseja selles segmendis Hiina. Nad oleks võinud osta Mirage 2000 lennukeid, selline suutis ära põgeneda 2017 Eestisse Amram raketi eest, mille lasi välja Hispaania Eurofighter eksituse tõttu, et see oli väga ilus manööver ja iseenesest võib-olla peaks lihtsalt platvormi, mitte tootjariiki vahetama. Nii, aga tõmbame selle teema kokku, et on mida jälgida potentsiaalsel konfliktil on potentsiaalselt ulatus olemas. Mõlemad riigid on küll kinnitanud, et nad on väga vastutustundlikud. Loodame seda. Vahetame teemat. Teise teemana räägime siis diplomaatiast. Diplomaatia, kas ta on surnud või moondunud või transformeerunud või reinkarneerunud. Räägime korra sellest, et see, kuidas me näeme ka selle rahu vahendamist või rahule sundimist siis Ukraina puhul, kuidas see toimub kiiresti, käib ikka ettevalmistust, positsioone korrigeeritakse säutsude ja muude sotsiaalmeedia platvormide järgi. Ma ei tea, kas säuts tohib enam öelda, Twitter oli varem säutsla, aga... Ma ei tea, miks kõik nii obsessed on selle Twitteri nimevahetusega. Enamus saavad aru. Ma sõbra jaoks küsin. Jah, Twitter on lihtsalt juba üldnimetus, et seda võib kasutada endiselt. Twitteri diplomaatia, WhatsApp samamoodi, et kas või need samad suhtlusgrupid, mida kõik inimesed igapäevaselt kasutavad, selgus, et neid kasutavad ka Ameerika Ühendriikide absoluutne võimu tipp. Siin lekkisid mitmed vestlused, eks kaitseministri osas, välisministri osas, et olukord on muutunud. Twitter, täna just vaatasin, Jonatan Vseviov, välisministeeriumi kantsler, pani endast pildi üles Twitterisse, kus ta oli Eesti suursaadikuga OSCE juures või OSCD juures või millegi juures see oli iganes mingi organisatsioon ja toksis arvutisse kiiresti sõnumeid kuskil lennujaamas ja siis kirjutas sinna alla, et iga hetk on arvel, et tegelikult niimoodi ongi, et ka diplomaatidel on osaliselt ilmselgelt sõjast tulenevalt, aga osaliselt ka mõjutatuna sellest, kuidas Zelenskõi on asju ajanud. Mõnes mõttes Ukraina, suhtlusstandard on levinud ka nüüd Euroopasse. Mati Maasikas oma suurepärases memoaaride raamatus kirjutab, kui ta oli suursaadik, Euroopa Liidu suursaadik Ukrainas, kirjutab ka, et kuidas ukrainlased ajavad kõiki asju WhatsAppis. Osaliselt tänu sellele on ka Euroopa liidrid läinud üle WhatsAppi. Et Kaja Kallas, kui ta oli peaminister, siis ta oli seal WhatsAppi gruppides erinevate Saksa liidu kantslerite ja muude tähtsate tegelastega. Mõnes mõttes Vene luurajatel on pidu, sest need kõik asjad on pealt kuulatavad, aga teisalt see iseloomustabki seda, kui kiireks asi on läinud, kui palju sa pead diplomaadina oskama ka ühismeedias võib-olla selliseid lavastatud poose võtta. Kui Vseviovi kontot vaatate, et mis sinna pinnitud on, see esimene pilt, siis seal on ka Vseviov seisab ja vaatab mõtlikult Ukraina rongist, välja, et selline power posing, ka selline võimu säutsumine või jõupositsioonilt nagu Tsahkna näeme, teeme hästi otsusekindlad, tweete laseme eetrisse. Twitteri diplomaatia on võib-olla uuele tasemele täiesti tõusnud. See ei ole mingi uus asi. Hillary Clinton tegelikult juba 2012 või millal
tõi selle ühismeedia diplomaatia valitsuse programmiks, ütleks, me peaks olema kohal ka Araabia kevade ajal, näiteks Iraanis tehti farsikeelset seal Google Meetsi kohtumist, masskohtumist kodanikega, mida meie tõlgendaks, eks ole, teise riigi siseasjadesse sekkumist. Aga need asjad on kõik juba teadlikult varem kasutusse võetud. Samal ajal traditsiooniline diplomaatia pärast 2014. aastat mõningate eranditega, näiteks Euroopa vahendatud Iraani tuumalepe, millest Trump välja tuli. Et on olnud tavadiplomaatia, on olnud kriisis, eks ole, Minski lepped on soosinud kriitikute hinnangul pigem Venemaad ja võimestanud ja võimaldanud jätkata oma eesmärkide saavutamist Ukrainas ja viinud mõnes mõttes ka selle olukorrani, mis täna on suur diplomaatiline, võib-olla tavadiplomaatiline võit on olnud ikkagi see, millest Matti Maasikas ka kirjutab, Euroopa Liidu liitumise kutse. Et kui ütleme, NATO on olnud varjusurmas nagu mõnes mõttes Ukraina teemal ja Euroopa Liidu vari, siis see Euroopa Liidu tõus ja Euroopa Liidu sisese nagu ühtsuse tõus, hoolimata sellest, et seal on Ficod ja Orbanid, on olnud ikkagi muljet avaldavad, aga tervikuna jah, ikkagi tajutult selline tavaline aeglane diplomaatia justkui enam ei toimi, ainult sa pead oskama teha ka Trumpilikku diplomaatiat ja otse peale lendama nii-öelda ja tegema võib-olla ja ilmselt välisministris ka on öövalves inimesed, kes vaatavadki Trumpi kontot Red Bull kõrval, eks ole, ja silmad punased ja mõtlevad sellele, et kuidas, eks ole, mingite stsenaariumide puhul kiiresti reageerida ja kas üldse, eks ole, seda tuleb ka alati mõelda. Muide, Maasikas ka oma väga sümpaatselt ka enesekriitilises memuaaris räägib ka seda, kuidas tema Twitteri vahendusel tegi mõned fopaad, et võib-olla küttis nagu mõne sammuga paanikat liiga palju. Aga need olid suhteliselt väikesed fopaad ja iseenesest on sümpaatne, kui selline pretsedent iseenesest loodi. Prantsuse suursaadik Ukrainas ka tegi juba 2022 andis raamatu välja. Aga arvestades, et Maasikas on seni kõrgel kohal Euroopa välisteenistuses, siis tegevdiplomaadid tavaliselt memuaare ei väljasta, eriti kui on räägitud asukohamaa, profileeritud asukohamaa nii-öelda võimusüsteemi ja nii edasi, eriti nagu suure sõja ajal. Sellest hoolimata, ma arvan, ta on leidnud hästi suurepärase võtme, kuidas rääkida ausalt, enesekriitiliselt inimestele, rahvale sellest, mis nagu diplomaatias, Euroopa diplomaatias üldse toimub. Ja see on väga oluline areng ja ma arvan, et võib-olla ka kõige suurem inglise keeles lag või ütleme järeleaitamise koht ka Eesti diplomaatiale, aga ka muule nii-öelda tavadiplomaatiale ei ole see säutsumine, need säutsu nagu tehnikat saadakse kätte ja WhatsAppi oskab ka igaüks kirjutada, vaid kõige suurem võib-olla kasvamise muutumise koht on see, et kuidas me räägime rahvale diplomaatilistest valikutest. Täna on see sama Ukrainasse, eks ole, missiooni lähetamise koht. Seal võivad täitsa olla lihtsalt mingid, ütleme, diplomaatilised kaalutlused, mis justkui sellist asja õigustaks. Ma olen väga skeptiline selles suhtes, et kas nagu, kas lähetada või mitte? Kas fantoommissiooni väljakuulutamine ja selle nii-öelda menetlemine on pädev relv või pädev vahend seletamaks ka oma rahvale, et me peame rohkem Ukrainat aitama. Aga just see selgitamise pool, just see valmidus, mida Zelenski on näidanud, et ega tema räägib ju nendes igaõhtustes pöördumistes rahva poole ka välispoliitilistest valikutest. Ja see on see, mis võib-olla innustas Maasikat ja see on see, mis võib-olla võiks innustada rohkemaid diplomaate. Võiks muidugi. Kindlasti Mati Maasika raamat on leidnud koha nii Venemaa sõjaväeluure kui muude luurete raamatukogudes. On läbi töötatud, seal on piisavalt eesti keele oskajaid läbi loetud. Tänapäeval muidugi raamatu tõlkimine sellisel loetaval kujul ei ole ka suurtes teenistustes mingi probleem. Ma ütleks, seal ei olnud nagu selliseid otseselt detaile. Ta on nagu ajaloolastele huvitavam kui luurajatele, aga sellised asjad käivad ka läbi peamaja kooskõlastuse, et vaadatakse käsikirjad läbi ja vaadatakse, mida nagu välja antakse.
et see on ka selge. No, arvestades, et Mati Maasikas on jätkuvalt Euroopa välisteenistuses ju, siis on see teisiti mõeldamatu tegelikult, et see eelnevalt oleks läbi vaadatud, aga korra nagu selle nii-öelda mitte tavadiplomaatia juurde tagasi tulles, et tegelikult on ka Trumpi isik seda natukene kallutanud või jälle pole mitte midagi uut, ega golfirajal on varemgi kohtutud, aga Trumpi puhul on kõik natuke teistmoodi, kaasa arvatud Soome presidendi Stubbi golfimäng, peale mida hakkas kohe küsimus Eesti meedias, et kes Eesti poliitikutest suudaks golfi mängida. Kas leiti üles golfar? No soovitati Hanno Pevkurit ja Tsahknat ja Mihkelsoni ja kes seal oli inimesi, vabandust nende ees, kelle ma ära unustasin, aga olid ka välja toodud siis, kus klubides nad mängivad, mis nende tase on, kaua nad on mänginud, mis nad sellest kõigest arvavad. Et golfimäng Trumpiga ei ole kahjuks enam mitte midagi originaalset. Nagu ei maksa otsida kogu aeg Eesti Nokiat, ei maksa ka seda golfimängu otsida selle koha pealt. Ja see, et minu arust ka vahepeal tähtsustati üle seda, et Karis kutsus Trumpi Eestisse. Väga hea, et selle kutse esitas, aga ma arvan, et Trump hoidis muide kätt pikalt Karise põlve peal. Et see on ka läheduse ilming. Ma ei usu, et ta Stubbi põlve peal kätt hoidis. Aga ütleme ka seda, et ma olen täitsa kindel, et Trump sai neid küllakutseid paavsti matustel, mitte ühe. Aga julgustame kindlasti kasutama neid uusi vahendeid ja eks seal ongi see sama küsimus, et nagu sa mainisid WhatsAppi gruppides, kus toimub siis kõrgete riigijuhtide omavaheline suhtlus, see on kindlasti osalt meepott luuretele. Teisest küljest on jälle see, et kuna see suhtlus on nii kiire ja kuna arengud on nii kiired, siis enne kui sa suudad reageerida, enne kui see käsuahelasse nagu vahelt võetud sõnum jõuab kas või välisministeeriumisse, Venemaa välisministeeriumisse või presidendi administratsiooni, võib see info olla juba piisavalt vana, et sellega pole mitte midagi peale hakata. Aga need grupivestlused on tuleviku jaoks väga hästi dokumenteeritud Venemaa arhiivides kindlasti. Ja sama areng on toimunud ka Ukraina sõjaväljal, kuna eriti droonitehnoloogia tulekuga rünnaku tempo või lahingu tempo on läinud nii kõrgeks, siis väga palju info, mis varasemalt oli rangelt salastatud, enam ei ole ka olukorrateadlikkuse info, sellepärast, et see aegub enne ära, kui sellega midagi vastasel teha on. Ja see omakorda teeb odavamaks sidesüsteemide kasutuse ja teiseks teeb informeeritumaks tegelikult lahingus osalejad. Mõtlen lihtsalt kahte asja, et lõpetuseks, et üks asi on see, et väga hea, et Eesti on asunud droone hankima, et väga palju pakkujaid pidi olema. Me oleme ka sellest droonindusest ja selle suundumustest rääkinud siin varasemalt ja on hea, et meie sõnad on langenud viljakale pinnasele. Aga teine asi on see, et ma mõtlen kas või see sama menetlus, mida sinu puhul on räägitud, et kui vanaks on saanud vahepeal 4 aastaga see info, mille puhul see menetlus käivitati. Õppust puudutanud info, mille muide kas Riigikantselei või välisluure esindaja andis 22. aastal ka ajakirjanikule. Et kui see oli saladus, siis palun uurida põhjalikumalt seda asja. Ja selle noodiga me ka lõpetame, et olge siis täna, kes meid jälgivad, ärge ära ehmatage, kui sireenid tööle hakkavad ja sõnumid hakkavad tulema. Täna on tegemist õppusega, midagi tegema ei pea. Ja selleks, et süsteem oleks ohukorral töökorras, tuleb seda ka järgi proovida. Aga rahulikku turvalist päeva teile!